Ka keumudian ureuëng inong taleuek lhée. Jeuet woe, meunyoe nyoe ka jeulaih taleuek lhée, walaupun sigoe takheun. Ka taleuek lhée hana meucéh lhée goe kheun, lhée pat takheun. Nyoe taleuek lhée pane sa? Lhée. Nyan ban. Nyan han jeuet woe meulainkan jameun jeunah buta kheun, meunyoe lam kitab kheun muhallil, beuna ureuëng peulhée, peupat. Kiban? Beuna meukawen ngon ureuëng agam laén lé. Pajan meukawen bék beurangkajan. Ngaleh ka lalu edah ngon geutanyoe kali taleuek lhée lé lakoe teuh. Tapreh lé ka lalu edah. Beuna edah ngon hamil, meunyoe na hamil deungon taleuek nyang ceuh meunan, preh lhée nyan meukawen laén. Bukan laén lé. Meunyoe ngon kotoran, padub goe, ya, padub datang kotoran. Meunyoe ngon buleuen, ngon brok buleuen. Jadi pokok beulalu edah ngon tanyoe lé. Ngaleh lalu edah ngon tanyoe baru jeuet meukawen ngon ureuëng agam laén nyang kheun muhallil. Ngaleh nyan bi taleuek, bi tem taleuek. Bak kamoe na daerah kamoe na hana taleuek, kalau meu'oh tanya hana taleuek. Ya, ban kan? Kan? Dan hana meucarat. Nyoe ka meukawen mantong 2 buleuen. Di luwa jeuet, lam akad jeuet. Nak meujabek lam akad. Kawen, nyoe ureuëng inong nyoe keu gata, 3 buleuen mantong. Kan teurimong 3 buleuen. Nyan han sah kawen. Meutaklik, meuwatée. Kawen meunikah hanjeuet meutaklik, hanjeuet watée. Kan? Jadi, kiban cit ketika sukarela droe taleuek, ketika taleuek, takalon beulalu edah lom. Beulalu edah ngon ureuëng teumaleuek nyan. Kan? Baru jeuet meukawen ngon ureuëng agam phon. Kan? Nyan keupeue meunan geupeugét, geudra. Sabab buet nyang jeuet ta'anni peulan-peulan tapeugah-peugah keudroe teuh. Tapeugah-peugah keudroe teuh. Al-isti'jalu qabla awanih uqiba bihirmanih. Kaedah jih cara. Tanyoe buet tapeugah-peugah kalau untuk nikah, geupadek deungon han meurumpok peue nyang tacita. Ya? Jadi oleh karena demikian, ata jeuet ndeh tacita leuek meusaboh lé da-eu na wah ka nyan, ya? Hai. Jadi, nyoe lhée jih sigoe. Ata keu Tuhan geubri tempo untuk lhée jih lhée boh tingkat. Nyoe tapeugah sigra salah droe teuh. Nyan kan? Malah dong. Ha, nyang geuliek bak geuteumaleuek hana geupakat teungku. Amdeh lôn pun teuliek nyan kiban cara, kiban cara teuliek. Ada ngon peugah teungku lé, nyoe ka teuliek maleuek jak bak teungku. Ka geupeugah, "Lôn sayang keu aneuk miet." Kon. Keu mak aneuk miet. Teuingat keu aneuk, kon nyang beda deungoe nyan. Jak bak teungku. Kiban cara lôn teungku teuingat keu aneuk miet. Kon, keu mak aneuk miet teuingat. Nyang geujeuet teuliek maleuek kan, pike-pike leubeh lé. Sabab buet teumaleuek Tuhan beungéh peue lom lhée. Abghadul halal ilallah at-talaq. Sipaleng beungéh buet teumaleuek, sipaleng beungéh buet nyang haleue, buet Tuhan teumaleuek, buet teumaleuek haleue. Tapi Tuhan paleng beungéh. Abghad, kon baghdun teuh, abghad. Isim tafdhil, sipaleng beungéh buet haleue buet Tuhan teumaleuek. Jadi oleh karena buet nyang paleng beungéh Tuhan bék barang-barang gaho. Tampakat bina anggota deh. Cit pakat peue juk tadi. Bék itu ya, baru tadi jak bak teungku, peungeut-peungeut teungku. Tataliek meunoe tapeugah meudeh, sabe geutem teungku. Inoe item mi puwoe ju sa na pem deh beutôi leubeh tahan jikeubut. Jadi oleh karena demikian, teumaleuek nyan asai ka jatoh, asai ka huköm taleuek lhée, nyan hana jeuet tawoe lé, meunyoe kon payah beuna meujameun cina buta nyang tem. Inoe ada hana buta, item siat sana péng. Ha, pulo deh hana mak ni ka, kai, hai lam mie kai bai got dumpeue dalam kayu dah kan. Tapi jameun cina buta, nyang geukheun keu cina buta. Ada hana buta jih asai na turun kawin laén. Ka, teuma meunyoe hana cukup syarat, tawoe laju meunan, nyan berarti ada na aneuk, hana jeuet keu aneuk singoh. Hana sah. Hai taleuek lhée tawoe lom. Mangkam zina, nyan zina kan jeuet keu aneuk tanyoe. Nyang keu buta, ladôm ureueng nyang na takwa keu Allah leubeh-leubeh na jak beuet kan, taleuek lé lakoe nyang lhée, jak-jak teungku teumanyong. Ya, jadi oleh karena demikian, nyan peuleueh-peuleueh. Jadi, pike beuleubeh awai, kan? Ya, ban. Jadi, kemudian, meunyoe sidroe ureueng, ka, nyang jeuet woe lom. Hai meusti tataleuek dua, kan jeuet woe lom, ada hana beujeuet buta, kan? Adapun kan lalu edah, item keulai. Tameunoe, meunyoe ureueng kon pih kan taleuek lhée. Taleuek sa ataupun dua, ka lalu edah. Nyan, payah meunikah keulai. Payah meunikah keulai kan. Ya, hai lagèe bibé, bibé suka hana meuci peusaduek lagèe phon jih kan, bibé item. Asai jeuet keu beulanja kan, bibé item. Ya, jadi, teuma nafakah, nafakah ureueng jih. Nafakah nyang ka hana geubayeue ureueng jih, nyan meunyoe tatunggai, meunyoe item bi. Ah, ka woe keulayi, pane jak bayeue lom. Ya, meunyoe tunggai ureueng jih. Ya, kan? Meunyoe ka, sehingga memang lagèe ureueng keuneuk pasah. Nyang keuneuk pasah kan, beucukôp syarat. Sabab inoe meunoe tai, hana cukôp syarat, yue meulhèe goe lhèe kieh, hana tajak pasah aju. Ya, nyang keujeuet kan kai pasah-pasah di peurumoh tu nyang gèt tataleuek aju keudeh. Bèk tanyoe hana tawoe peurumoh nyan, tatamah saboh teuk tanyoe. Tataleuek keudroe laju. Daripada gob buet salah singoh, tameujok di peurumoh tanyoe mantong. Nyang hana sah-sah keu peurumoh tanyoe. Até peubuet desya lé gob kan tanggong jaweueb tanyoe. Meunyoe teungoh biar-biarkan keuluwarga ibu desya ngon gob, kan dayuh kheun. Kan geutuléh bak apui, bak pintoe syeuruga, "Anta haram ala dayuh." Gata hai syeuruga hareuem. Ureueng agam biar-biar inong peubuet salah. Jadi, oleh karena demikian, meunyoe hana-hana beres, tawoe pih hanjeuet, baik peubuet takira bak huköm atau peurumoh tanyoe, baik peubuet salah ngon gob, taleuek ju. Tiga tu tanyoe, rot jih tiga tulak tanyoe, bèk hana balek, hana keutinggalan tanyoe, tajeuet tulak jih. Nah, jadi, até peubuet salah, ka keu lé peurumoh tu hana salah, keu lé taleuek. Tapi, meuhan kan gob peubuet salah, ya, tanyoe dicap. Ya. Dan dah jadi ureueng-ureueng nyang ikhtiar bacut ya geuh, taleuek dong, li pasal taleuek je lom. Ha, sabab hana teuh paih, tidak bi taperiksa syarat kan hana cukup syarat. Tapi kalau lemah lain, ya pasal juga dia ureueng agam. Nah, ban kan? Jadi oleh kerana demikian, nyang keu beulanja-beulanja, kecuali na utang-utang laén, nyang laén bayeue nyan, tunggai nyang ka tong tayong lom keulayi. Ah, meuhan dah, sai-sai lôn utang jih lôn bayeue, hana, dak ka lôn kawin keulayi lôn, lôn hana kuéh sajan lôn. Hai dicap cit. Hai kali ka meukawen, hana éh sajan nyan. Nyan kan geulaknat lé malaikat sehingga suboh. Hai meunyoe malam peureulée éh malam, ke? Ya, tanyoe teuhôi-hôi lé ureueng agam nyan tasé kan? Nyan geulaknat. Geulaknat lé malaikat. Nyoe peureulée éh malam tu kan ka suboh. Kan pernah galak tu laknat malaikat. Kiban cit asai ka jeuet keu suami tu, bèk nyang teuk nyan lam subang kan, ateueh guda payah teutrôn. Ateueh geuhôi suami sidroe ureueng ateueh guda payah Nabi. Payah trôn, lôn ka keusiap, keuneuk beurangkat. Trôn lé peureulée gata, that peurumoh lôn. Ha, nyan tu wajéb tataat keu suami. Sehingga saboh hadis kan, na pernah sidroe ureueng nyang geupeuduek lé suami geuh tingkat ateueh. Kan? Nah, ayah tingkat yum, ayah geuh nyan. Nah, sapat memang, peurumoh ngon tuan sapat. Rumoh Arab kan tingkat-tingkat. Peurumoh di ateueh, ayah yum. Jadi keubah lé suami geuh nyan jak prang. Nyoe gata beda jak tahu. Nah, lôn jak prang. Padum dan likot suami jak prang, ka sakét ayah ureueng nyan. Kirém utusan bak Nabi. "Ya Rasulullah, kiban lôn ayah lôn ka sakét." Sakét phon, galom ninggai sakét. Man jeuet lôn trôn siat lé tahu, ayah ka sakét. Man lôn na amanah di Abu Numi, nyang keu geujak prang biak tahu kiban. "Ati'i zaujatak." Ai, taat suami gata. Ka hana jadi keutron? Taat suami. Hana padum uroe nyan, ka maté. Maté kirém lom utusan ureueng nyan. Utusan geujak tanyong bak Nabi lom. Ya, tanyong bak Nabi. Ya, neupeugah ayah lôn ka maté, ureueng jih sakét hana trôn, meunyoe ka maté jeuet lôn trôn siat. Kheun peugah Nabi, "Ati'i zaujatik." Zaujataki. Taat suami gata. Hana geutron. Mulai sakét hana geutron, sabab peurintah Nabi geutaat suami, sampai ka maté, hana geutron. Jadi lheueh nyan troh wahyu bak Nabi, geusampaikan keu ureueng inong nyan. Peugah sigoe bak ureueng inong nyan, Allah Taala ka geupeuamphon desya ayah gata, hai ureueng inong. Nyan wahyu Allah geupeutrok bak Nabi lé Allah keu ureueng inong meunan taat suami. Nyan peugah lé Allah, Allah Taala neupeuamphon ureueng syik gata beureukat gata taat keu suami. Ya, nyan salah. Ya, suami nyang pernah tapi hana, Asai peue nyang hana tron, bék nyang treuk sakét, maté bék. Hanjeuet tron. Meunan cit, bunoe cit, blah binéh Seubang jih sidroe. Binéh Seubang jih sidroe. Nya, peuduek bantai budaya teungoh. Hai, suami puléh tanyong. Bék nyang teuk niréng teuk ateueh kuda pih nyang tron. Itu nyang sidroe nyan ka siap neuk beurangkat, hai kana idin bak suami. Tapi, kita neuk beurangkat treuk, ka puléh geutanyoe. Wajéb tron. Soe manyang icong kuda ngon Seubang. Jadi, nyan meunyoe ka jeuet keu suami, kan? Jadi, oleh karena demikian, rayeuk that. Sehingga Nabi ketika sidroe ureuëng Arab atau nyan, ya, ban geuhôi yue jak bak Nabi. Geuhôi, Nabi yue jak bak kayée nyan, Nabi keuneuk qadha hajat. Jadi, hai, jak ureuëng nyan, gata yue jak di Rasulullah. Kan Nabi keuneuk qadha hajat, beh hana pat padub droe. Yue kayée nyan, yue ngieng dua tiga taho, tusok keu ukeue jak ju bak Nabi. Nyan, ka keuh lé qadha hajat Nabi. Nyan, yue lom, yue kayée nyan. Teukalon lé Arab bandum nyan. Oh, ma hebat that mukjizat Nabi. Kayée nyang bisa ie apék-apék tu, tusok keu ukeue, keu ukeue meurarah jak bak Nabi. Tu qadha hajat. Teuka yue lom kayée nyan. Itanyong. Jadi, di Arab bandum nyan, neusujud keu Nabi. Hebat that Muhammad. Ya Muhammad, kiban ni neusujud lom keu droe. Itu kalau mukjizat Nabi hayeue that, ilakée sujud keu Nabi. Nyan peugah Nabi, seukira jeuet manusia sujud keu manusia, sunggoh neupeurintah ureuëng inong sujud keu suami. Na geupeurintah sujud, tiep rumpok suami sujud, tiep sujud peujak dong bumoe. Ha, suami ka geuwoe. Na tom sujud-sujud lagée sujud lam seumayang? Hana. Adak seukira jeuet sujud manusia keu manusia, sunggoh ureuëng inong geuyue sujud lé Nabi keu suami. Nyan dum rayeuk deurajat suami. Jadi, oleh karena demikian, nyang keuh, kira-kira, meunyoe kira-kira hana paih phon keu ju bék tem. Meunyoe ka jeuet keu suami, walaupun soal maté ngon Tuhan, terserah. Oh, hana seumayang. Nyan masalah kedua, pulang keu nyang Allah. Asai suami tetap wajib taat. Desya droe ngon Tuhan tetap tanggung jaweueb droe. Hana tanggung jaweueb tanyoe. Fala taziru waziratun wizra ukhra. Hana jak tanggong neupeugah lé Nabi, lé ureuëng desya, desya gob. Itu nyang desya droe tu, juga desya gob. Tagob hana tanggong desya lé tanyoe, eh? Ya, jadi lôn rasa meunan.